Malɛ. Ɛn dämuɔr wun i̱ yiëë kä min ŋäc yɛn ni bo̱o̱th fi lɔt. Ni ri in diaal malɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ni ri in diaal wun tɔ̱ŋ wa da̱ŋ wan diaal tin ci Kuoth Nhial yiëë la̱thi̱n. Yɛn nɛy tin bi thok mi ruac kä bi liŋ. Ni Kuoth Nhial a kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä tin diaal tin la la̱t kä rɛy ciɛŋä. La Kuoth Nhial dee riɛŋ ŋa̱c gɔɔydɛ kä ti diaal, dee riɛŋ ŋa̱c rɛy kä tin diaal in läti. Ala ji̱n kä ruaadu kä dee gɔɔydɛ nɛn bä kä tin diaal in cak. Ala tuk kä bä Abraham bɛ maar kɛ Kuoth. Cɛ tɔ̱ɔ̱c thaar jaak. Kɛ cäŋ däär cuɛ ɔw cuɛ jɛ guic. Kɛ gua̱a̱th ëëdan